Freddy, tengo una buena idea. ¿En serio? ¿Cuál buena idea según tú? Pues vamos de campamento al bosque, ¿qué te parece? Oye, primera vez que tienes una buena idea. Si tienes razón, vamos al bosque un rato. Te dije que sí iba a ser una buena idea, bueno, vamos ahora. Sí, vamos al bosque. Una hora después. Vaya, el bosque está muy bonito. Sí, verdad, vamos a ver qué hay más adelante. No creo que sea buena idea. Tú tranquilo, no pasa nada, yo me sé este bosque como la palma de mi mano. 3:28 de la madrugada. Te dije que nos perdimos, ahora estamos en el bosque de noche. Ya, niñita, deja hago una fogata. Una hora después. ¿Y si contamos historias de terror, Bonnie? No sé, la verdad no me gustan las historias de terror. Tranquilo, no pasa nada, solo es una historia para pasar el rato. Bueno, está bien, solo una. Esta es la historia de Sirenead. ¿Y de qué se trata? Se trata de una criatura gigante con brazos largos y piernas largas, y su cabeza tiene forma de dos megáfonos. Habita en los bosques abandonados buscando presas que comer. Cuando está cerca se escuchan sus megáfonos. Mejor ya no cuentes eso, ya me dio miedo. Jaja, miedoso, tranquilo, eso no existe. Te dije que no estés haciendo eso, en serio no me gusta. Es que ese no soy yo. Tengo mucho miedo. Me llevo a la que me trajo esto, ya se puso serio, Bonnie. Bonnie, por lo que más quieras, no hagas ruido. Bonnie, tranquilo, no pasa nada, estaremos bien, nos vamos a ir lentamente sin hacer ruido. Ya nos cargo la chingada a correr. Correr, hijo de la chingada, corre como si no hubiera un mañana. ¡Córrele, güey! ¡Hijo de la pinche madre! ¡Viene detrás de mí! ¡Córrele! ¡Viene un pinche perro detrás de mí, güey! ¡Ah! ¡Córrele como un pinche mexicano, güey! ¿Sabes cómo correr? ¡Cruza la frontera! Hasta que llegas. Dios mío, eso dio mucho miedo, la verdad no vuelvo a ir al bosque. Lo bueno es que ya terminó. Si Freddy, tranquilo, no pasa nada, ya termino, vamos a relajarnos. Si vamos a relajarnos un rato.